Bonjour tout le monde, bonjour. La cocotte minute est en train de bouillir. Zay volaniko, mila mihetsika tsika jiaby. Mila mihetsika tsika vahoaka malagasy jiaby. Io tsisy olo mavozo. Intimidation ndreo, io tsy jirentsika. Vola proposé ndreo amitsika, mbola tsy jirentsika fô. Azonareo zegny. Sasany mitraite atsika soi-disant raciste. Izy koa mitaky zotsika zegny raciste zegny. Maro havako ary maro kamaradiko ary maro olo haiko baka Antananarivo miady koragna aminaka. Volaniko direct, io tsisy resaka raciste. Dikan'izay za zio miataky raha mamparary za zegny, za tsy mila mivolagna. Tsy possible aminaka zegny volaniko aminareo. Tsy possible. Tiako vahoaka Antananarivo. Tiako vahoakany Diego, tiako vahoakany Toliary, tiako malagasy jiaby. Za tsy magnavakavaka. Contrairement aminareo, anareo magnavakavaka. Izy koa amizay nareo volagniny baka tsy mety. Zay ny problème nareo. Tsy mety anareo. Misy document zay nalefako tao. Tanao raha jiaby coïncident baka azonareo zegny. Raha jiaby mi-coïncide fô. Où il y a une mère nivoniagna. Azonareo zegny. Nisy olo namono maire de toute façon fa etsika fanjakana aty Madagascar insécurité zegny fa tsisy voilà tsisy raha milamigna vandy corruption fa raha mandalo eto a Madagascar fa hitantsika jiaby zegny sasany mitraite atsika raciste sasany mivolagna atsika miproposer vola amitsika fa atsika mbola tsy niky non tsy voavanga atsika zegny tegna magrava atsika tsy voavanga. Bonjour tout le monde. Misy document en même temps misy document zay nalefako tao resaka maire assassiné. Azonareo zegny. Comme par hasard amizay document quoi niboaka en disant que signé par le premier ministre azonareo zegny tamponiny pane tsisy caché baka tsisy comment ça raha nivolagniny tribunaly ireo fo nagnano zay raha ty ataondreo. Azonareo zegny. Ça veut dire que c'est inventé de toutes pièces. Raha voa maire maty igny, possible voa Jean-Luc Diavolojara amaray soit afaka maray. Azonareo nizy nagnaboaka vidéo mort ou vif. Mort ou vif, ça veut dire izy koa Jean-Luc Diavolojara miboaka éliminendreo physiquement karaha nataondreo maire ato. Tu vois? Maire izy ni éliminegna. Zay volaniko, za tsy kivy resaka vidéo. Za tsy kivy. La preuve, misy tanàna araiky, tsy azoko no za baka tsy maro fa mandoro pneu jiaby, zay volaniko, tsy magneky ro anareo andeha anjava tanindreo. Tsy possible zegny. Tsy possible. Zay volaniko, nosibe tsy haiko raha ambesanareo. Tsy haiko raha ambesanareo. Ambilobe tsy haiko raha ambesanareo. Diego Suarez tsy haiko raha ambesanareo. Anareo koa nifidy maire 67% de population nifidy maire tsy mahavita mitrangana zio. Dikan'izay raha nataonareo tsy jiren'ny fanjakana. Dikan'izay ambila vote élection kazatao basi. Élection kazatao. Fotony depuis le début ro magnano raha karaha zay baka. Zegny volaniko aminareo, état fédéral ty edivatsika maresaka izy ty, ro fa mavozo, atsika tsy mijery. Niany ty état fédéral, io tsy dira niady-poko zegny. Volaniko aminareo, tsisy idira niady-poko. Izy koa nareo tia hagnano raha mazava, aloha ataova référendum volaniko. Zay mila état fédéral, mangala état fédéral, zay tsy mila. Vita igny, zay mangigny. Tant que raha io mbola tsisy référendum, volaniko aminareo zegny, zay mi continuer à se battre jusqu'à la fin, zay tsy maintsy hiady. Mbola tsy kivy atsika mon frère, tsisy andra makivy za volaniko aminareo. Au contraire, tanareo za piquenareo igny mampatanjaka za. Mahay mafy za amin'igny boka, za piquenareo igny. Docteur misy docteur nefa raciste fa za mivolagna raha marigny zegny. Président meloko
Fotony tsy voafidy izy olonazy tamin'Afrika, zay tsy mijery zay. Anareo koa vola corruption, zay au contraire zay mipousse izy. Fa anareo tant que anareo agnatin'ny corruption, zay tsy mila. Bonjour Sandy. Zay tsy mila. Azonareo zegny. Raha ty fa koma mandevy olo jiaby fa nagnabiagna maso. Hoavy koa. Hoavy communauté internationale zay fa tsy mijery eky boka. Natoa zay mivolagna, zay fa tsy mijery. Fotony anareo karaha fa complice boka. Communauté internationale complice am raha zegny. Donc zay mandeha moramora fo fa mandeha lavitry. Avenir an'i Madagasikara tadiavinay. Fampanjosoagna Madagasikara tadiavinay. Fa tsy olo andeha hagnano corruption, angalatra rahanay jiaby, zegny tsy mety aminay ary zay tsy mila. Zay tsy voavidin'ny varinareo zio. Azonareo zegny, amiagna vary kapoaka raiky zay angigny. Zay tsy angigny, ary tsisy anja zay angigny. Maintenant, volako aminareo zegny, il faut continuer, il faut maintenant respecter olo mitady état fédéral. Fa ela zay niady zay volako, tsy niany zay niady état fédéral, sao tsy hainareo volako zegny. Sao tsy hainareo boka. Natao zany alefan'ny la France en 1991. Va niady, sao olo tsy mahay boka niany, mikapokapoka non. Tanao, expérience io, tanao, j'ai attendu presque plus de 30 ans. Io za miboaka amizay. Azonareo zegny. Zay volako, anareo tsy azoko niany. Possible anareo azoko amaray, soit afaka amaray, même dans 10 ans. Tant que zanahary mivolagna aminaka, anao mbola mipitsasy sur cette terre. Za mbola ivolagna volako aminareo. Ary tsisy olo masaky magnafody vava za. Idika amizay za am Soumaïla Barabasy. Namako izy. Azonareo zegny. Niady niaraka taminaka izy. Azonareo zegny. Soumaïla Barabasy volako zegny, namako izy. Nareo volagna, za andeha ankaratsy Soumaïla Barabasy, jamais de la vie. Azonareo, fomban'ny Soumaïla Barabasy izy magnasa, ça c'est son problème, c'est pas le mien. Azonareo zegny, za tsy volagna amin'ny Soumaïla Barabasy, anao volaiza magnaraka. Ary anao Soumaïla Barabasy, anao volaiza menacer n'olo aby io. Anao volaiza magnaraka raha irakan'ny Lydia. Eko Lydia afaranao io baka. Volako fagnaragna anazy niady. Ary za tsisy anja, za agnano pardon amin'ny gouvernement tsy manjary ty. Mamiravatomanga jamais de la vie. Anao volaiza menacendreo Soumaïla. Anao nafta en France, anao tsy nangala koasakoasa. Anao nitiligny tagnatin'ny avion, ary nisy taratasy. Zay olo mimanipule anao, kaza jiregna zegny. Azonao zegny, anao tsy namon'olo en France, tsisy olo mavita magnano manipulation anao. De vadinao zegny, de azovy izy, tsy mavita magnano manipulation anao. Tsy mavita mimenasa anao. Zegny entre parenthèse, am Soumaïla Barabasy, nareo voa misy mikeky, raha c'est son problème. Azonareo zegny, za tsy midika agnatina affaire anazy. Fa za volako aminareo zegny, izy magnasa c'est son problème. Fa agnano pardon mamiravatomanga, gouvernement corrompu, non, jamais de la vie. Olo andeha monzay, jamais de la vie. Ampodiko eto volako zegny, misy document nalefako agny. Misy document resaka nomination du PDS, signé par le premier ministre. Anareo volagna fa premier ministre tsy agnatin'ny raha zegny. Ni inventendreo document io, falsification. Voatireo tompon'ny fanjakana boka. Azonareo, tsisy raha nivolagnin'ny tribunal, tokony affaire boka. Le tribunal a décidé tsisy zegny. Ireo magnano tribunal, ireo magnano raha jiaby. Donc, tanareo, exemple volako, raha voamera assassiné, tsy haiko faritsy boka ie zegny. Possible amaray avoa Jean-Luc Djavolja. Monsieur le gladiateur, reste là où tu es. On est là pour toi. Jusqu'à la mort, on va te défendre. Azonao zegny, fa etsika ro jiaby diso, mamoriporigny document. Atsika tsy mijery zegny. Zegny, anao PDS, tsy miexiste aminaka anao tsy na Edmond.
tsy miexiste anao aminaka. Resaka asan'ny PDS tsy miexiste. Anareo piasan'ny la mairie jiaby. Anareo corrompu jiaby igny. Ja, anjanareo ho tampitsy, tsy ela zo volaniko zegny. Ataova tsara raha ataonareo, fa anjanareo ho tampitsy. Fotony gouvernement ty, io tsy matana eky io. Azonareo zegny, io tsisy olo mila gouvernement ty. Za fa mivolagna aminareo tsisy olo mila. Zay volako, zay mivolagna za rasiste. Mbola tsy henoko rasiste za volako aminareo zegny. Za tsy rasiste. Au contraire, za miady raha ampanjary Madagasikara. Firy boka Antananarivo magnameza renseignement agnatin'ny gouvernement. Firy boka Antananarivo mikaiky za ty asa miaraka aminaka. Fôty raha volaniko jiaby marigny. Tsisy inventeko volaniko, tsisy inventeko. Donc stop za manipulation naro, proposer amin'olo hafa volanareo volaniko zegny. Za tsy vovanga 50 millions d'ariary. Tsy possible aminaka zegny. Tu vois? Tsy possible. Za tsy vovanganareo. Jamais de la vie. Mbola tsy clair azy io. Tu vois? Za tsy akadalanareo karaha nareo mankadala Ismail Barabasy. Tu vois? Izy amizay vao menacenareo amizay izy. Voilà. Lera izy magnasanareo amizay, anareo magnasara me non, za tsy vovangany karaha zegny. Non, Raduel c'est un arnaqueur, c'est un corrompu lui. Io tsisy tantara io. Io tsisy tantara. Anzy Raduel, niany izy mangasara mivolagna il est comment dire, il est touché par rapport amin'ny réaction tsika gasy. Bien fait pour votre bouche. Voilà. Bien fait pour vous. Anao magnavakavaka volaniko aminao zay. Nomaly za fa nagnano vidéo tsy ampodiko eto avakavaka ataonao. Anao tokony mitrangana izy io. Raha ataonao libérenao prisonnier politique jiaby. Anao za magnano vidéo pendant 1 heure de temps za magnano merci monsieur le président. Izy koa raha zegny ataonao. Libérenao prisonnier politique jiaby. Fôtony agnatin'ny affaire-anao prisonnier io, politique fo io. Olo tsy tia agnaraka anareo, andegajenareo, inventenareo dossier. Jusqu'à tribunal jiaby ifenareo. Donc non, moi je suis pas d'accord. Zegny edy atiavako volaniko aminareo io e. Zegny atiavako état fédéral io. Ambla zay mi juge. Personne ne pourra me manipuler. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Tsisy olo mavita magnano manipulation aminakamy. Tsisy olo, même olo miproposer vola volaniko mbola tsy aleko. Fôtony za ty elevigny. Za ty levigny tsara. Azonareo zegny. Après même amezanareo amboa volaniko alatsika anareo agnatin'ny ranomasy mbola tsy direko fo zegny. Azonareo, je vais être propre. Dans ma vie, je vais être propre. Za tsy hagnano karaha Anzy Raduely. Zay roe fa fanojy tany enfer izy mbola mavandy fo izy. Ino mba ataonao eto volaniko taminazy ke za mizaha asa ato mamirahaty manga volagny. Azonareo zegny. Donc moi je veux pas ça. Je vais être clair. Je vais être quelqu'un de un olo tantaranaka fa olo mazava izy, olo niady zo izy, zegny raha tadiaviko. Ary za tsy mila volan'olo volaniko zegny. Izy koa marais Madagascar mandroso par rapport à ce que je dis, je serai l'homme le plus heureux du monde. Je peux partir, mourir en paix, vlagnindreo zegny. Azonareo zegny. Voilà. Fa za tsy raciste. Ampodiko aminareo, za tsy manipulenareo. Volanareo atsifora là où il faut pas le faire rentrer. Azonareo, fa za tsy hagnano pardon mamirahaty manga pourriture. Jamais de la vie. Za tsy hagnano pardon amin'ny Anzy Raduely. Za tsy hagnano pardon amizay olo volaniko nankaratsy Madagascar. Ça reste comme ça. Tant que tsy hitanareo, tsy hainareo raha nataonareo, anareo tokony mandoalika ankilan'ny vahoaka. Anareo mandoalika ankilan'ny vahoaka. Fa tsy vahoaka andoalika ankilanareo. Anareo mamonjy zay, anareo magnavakavaka. Firy fois Luc Hervé magnasasatrika eto. Marigny boka ninazy. La vérité, depuis combien d'années Luc Hervé mivolagna atsika? Ataonareo Luc Hervé raciste, ataonareo Luc Hervé tsy zegny. Non.
raha volagniny jiaby zio miboaka tsisy raha tsy miboaka zio. Andry Rajoely magnamia vary, magnamia raha vola jiaby ami rano dobo rano Antananarivo. Ambilobe cyclone Phil navoa tamitsika taty, iny raha namezan'Andry Rajoely atsika. Anareo zio volagna fa za rasiste, allez chier donc. Io tsisy idirany rasiste zegny io. Anareo tsy teninareo fô mivolagna za rasiste. Donc tsy mila zegny zaho. Za tsy mila zegny, volako aminareo. Kombanaka état fédéral. Kombanaka tsy mety apetsaka état fédéral io. Ary zay tsisy fa mihetsiky ne. Zay volagno, iroanareo pneu. Skomankadanareo, alevanareo kakazo, alevanareo mesobe, alevanareo famaky, mandehana amin'ny lalabe nareo. Izy koa ro mitosy anareo, toshenareo koa izy. Œil pour œil, dent pour dent. Anareo boka Diego, mietrefa nareo, mera nareo, kazambela nareo fa afodindro any. Zavanareo raha voa mera volanko zegny ni assassiné. Politique fa ambadiky nigny. Anareo volagna misy insécurité Madagascar. Même maire avoa assassiné. Aia général bombe zio. Mivolagna général bombe. Aia fanjakana nisy nivolagna fa piazo anama cette femme là. Désolé, non, tsisy araiky nivolagna. Zegny andete raha ty ataonareo meranay Diogo Sare zao boka. Zay tragneky zegny boka. Zay tragneky zegny. Aboanareo meranay, ambila izy miasa. Anareo tsy mahay miasa, ambila olo mahay miasa. Oeranareo mandeha mandrasa raha tany, zay tsy mijery zegny. Asan'ny meranay en tant que collectif igny tadiavinay. Olo jiaby mitaregny Diogo. Olo jiaby koa mitaregny. Fa tsisy raha manjary depuis le maire tio. Izy hitanareo boka. Anareo koa ne. Anareo ne fautif volanko zegny. Nagnino anareo tsy mihetsiky? Tokony mihetsiky ne anareo. Le combat continuera jusqu'à la fin, volanko aminareo zegny. Za tsy olo kivy moramora volanko aminareo, tsy olo kivy. Za fo volanko magnano entraînement naka za zio, mandeha milomay le 8 mai, za milomay 224 km, 14 000 mètres de dénivelé. Zegny combat naka. Zegny volanko, za tsy olo kivy karakara io fo volanko zegny. Il faut être fort. Zegny volanko amin'ny Barabas anao, kaza magneky menasindreo, menasy. Lydia ambadikinao Barabas e. Tsisy olo tsy mahay zegny. Lydia ambadiky raha jiaby. Lydia ambadiky affaire Jocelyne. Lydia ambadiky affaire monsieur le maire. Tsisy olo tsy mahay zegny. Mavita mizaha eto izy. Tsy jireko. Taloha boka kaza volagny agnarana Lydia, volanko agnarana Lydia. Volanko agnarana Lydia. Za tsy magnasa Lydia. Za tsy menasy Lydia. Fa Lydia raha tsy fagnahy. Maro ny manontany. Firy no volagna, zay nivolagny namboarana agnamboatra trano, tsy feny piasa anazy. Azovy, maro koa ne, raha eko fa, za manginy fo. Mais, anao Lydia ambadika affaire monsieur le maire io. Anao ambadika ao. Ino raha nataonao tamin'ny élection législative? Anao fa tambadika tao ne. Magnasary tetie monsieur le maire ne anao. Ambadika amizay tombonao meso izy. C'est pas comme ça. Zay volanko affaire ny monsieur le maire. Mbola miboaka isan'andro document miboaka boka. Azonareo zegny. Nazaveko to ino raha nandalo. Karakory raha nataondreo. Zay le miasa fo amin'ny kulisy. Zay manginy. Zay tsy mitabataba. Anareo fo mankaratsy zay. Zegny. Courage à tous. Le combat continue. Bon week-end à tous. Normalement, fa avy koa nouvelle bientôt. Vive Tchad indépendant. Zegny volanko, atsika fa commencé hita. Voilà. Atsika tsy mijery journaliste le corrompu aby io. Atsika tsy mijery. Mandefo ntsika. Hitatsika journaliste aby io magnano vidéo même pas 1000 vues, nintsika mandilitra presque 30 000 vues fa tsisy dikana amintsika zao zegny. Mandeha tsara vidéo tsika, donc on va continuer. Dikan'zay maro olo mizahatsika. On va continuer à se battre. Tsy mila kivy ampodiko aminareo zay. Zay kivy eto, miala amin'ny vidéo eto, zay volagna, empoka zay. Non, tsisy olo mila kivy, olo jiaby mila fort. Croche et tien. Azonareo zegny? Croche et tien.
Justement, oui, PIB-tsika taloha matanjaka tsara. Zio tsika lavo mon frère James, fa lavo atsika zio. Nataony eraia vola 245 millions andeha agnamboaragna lalagna. Nataona ia. Tsy hita. Azonareo zay. Niany mbola mangataka vola koa ty. Tsisy raha hita. Si teny, anao mavita mandefa publication, olo mandoro pneu, anao koa agnatin'ny photo. Si teny randrena soloniako, anao fautif koa, anao faible en tant qu'opposant vlanko zegny, anao faible en tant qu'opposant. Anao tokony mihetriky. Ampia afakanjo Christian, ampia Sophie Ratsirika. Fa tsy mandeha amin'ny dinosaure aby io, andeha amadimadiky anao. Sa anao ny proposeny Mambravatomanga vola. Volagna boka. Volagna aminay boka. Anao tsara regninay anao. Niresaka. Fomba ataony Mambravatomanga boka. Etsika jiaby Mambravatomanga agnatina affaire jiaby io. Etsika. Au moins la moindre des choses, expliquer aminay boka. Expliquer aminay fa zay emboka, 10 jours zay tsy nazo rano, mietrefa anao monsieur le président Andry Rajoelina. Non, vahoaka tokony mihetriky. Fa tsy président mihetriky. Président koa mihetriky. Izy mihetriky mangalatra volamena, izy mihetriky magnano délestage, izy mihetriky mampahanitra vahoaka, izy mihetriky mampadeky Madagasikara. Anareo fo tsy mihetriky kone mampanonga izy. Donc azao fautif. Zay volanko. La patrie ou la mort. On va rien lâcher. Azonareo zegny. Tsisy olo mavozo eto. De toute façon, on est déjà né pour mourir. Lera fo mbola tsendrika etsika. Donc c'est la patrie ou la mort. Zay mbola mavozo maty niany, tsy miragna mata mare. Anareo fa naty, aizanareo fa tsy mitovy. Donc mietreva, tsisy pardon eto. Tsisy pardon eto. Voilà. Voleza anareo mimenace olo volanko zegny. Voleza anareo mimenace olo. Olo zegny tsy mijery raha volagninareo. Ary za tsy raciste volanko apodiko eto. Tsisy racisme raha volanko. Voilà. Zay vidéo tsika niany. Bon week-end à tous. Fa justement mbla rô maty mosary zay mbaka soaro zay mbla maty niany tsy mitovy matamare. Karakory manaizanao fa maty niany tsy mitovy matamare. Meranay aboanareo. Meranay aboanareo. Anao premier ministre, anao Lydia ambadika affaire-ny mera. Mila écartegna. Zay volagnanao. Olo jiaby volagna zay tao. Propagandinao niaraka aby Sahel, miresaka monsieur le maire fo. Ke anao ke. Anao zio ahetany misy anao. Anao koa ny condamné. Tokony ampodinao koa rano vahoaka e. Anao le condamné. Nagnino anao mi-circule librement. Nagnino anao mi-circule librement. Nagnino monsieur le maire, vie ou mort. Donc, vuleza, premier ministre, anao vuleza, avadivadiky ny Lydia. Loanao taony Lydia karaha ty anao magneky fo. Magneky fo. Lydia volagna zegny aminao, Ravatomanga volagna zegny aminao, anao pare fo. Anao ne tokony président, monsieur le premier ministre. Ndia olo baka Antananarivo fo magnasasa anao. Donc, c'est bon. Vita vidéo tsika. Amare koa mikoragna.